fakatamaki fakanatula. Ko e faingamālie ko eni ke na akonga ai ʻa e lotu, lotu atu. Mālō, ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Hēvani, mau fiefia lahi ʻOtua ke mau toe fakataufolofola ki he ʻAfiona he efiafi ko eni, ke mau aʻu mai ki he tōmui e fatongia ko eni ʻaho. Naʻa mau kamata ʻaneuhu na, ʻi kahoua, aʻu mai ki Lomaiviti, fakaʻosi eni ʻa e fatongia ko eni, mau fakafetaʻi ke maʻu ivi e Taʻahine Pilinisesi ke ne meʻa mai ke fakakakato ʻa e teuteu ki ha fakatamaki fakaenatula. ʻE ʻOtua, ko ʻemau kamata eni he ʻaho ni ʻa e fatongia ko eni, ka ko e fatongia mahuʻinga kiate kimautolu ke ne fakahaofi kimautolu ʻo ka hoko mai ha fakatamaki fakaenatula. Mau lotu pē ʻOtua ke ke tāpuaki mai e Taʻahine Pilinisesi mo e ʻofa lahi ki hono kāinga, kāinga ʻo Lavaka. ʻI heʻene meʻa mai ai, ʻe tokangaekina kimautolu. Kimautolu ko e kainanga e fonua. Ka ʻoku mau haka he langi kuo tau ʻi he fāngota e lulutai, pea lave ai kimautolu ko e fanga kiʻi manu vaivai. ʻOtua ē, ʻa e taulalo e ʻAfiona. Tāpuaki mai muʻa e Taʻahine Pilinisesi, foki pehē ki he Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, mo e takapuli ʻoku fai, takavaha, koeʻuhi ko haʻo hokohoko ke monūʻia siʻi fonua ni. ʻI he kāinga ʻo Lavaka, ʻi Pea, mau ʻi he efiafi ni, mau fakafetaʻi, mo mau tali homau koloa mei he Taʻahine Pilinisesi. Tuku mai kiate kimautolu ke mau nofo mo ia ke hoko atu e fua fatongia. Tāpuaki mai ʻa kimautolu ʻOtua, ʻomi ha ivi, ʻomi ha laumālie lelei kiate kimautolu, ke mau fakaʻosiki ʻaki ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ni. Ka ʻi ai haʻamau māvae, ka meʻa atu e Taʻahine, ke fai atu ʻene meʻa ki mui, muimui folau e ʻAfiona. Mau nofo pē ʻo kumuni e ngaahi koloa mo e ngaahi fakaʻamu kuo tuku mai kiate kimautolu. Ka mau lotu ia he efiafi ni, mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ki hotau ʻOtua Tonga. Fakatapu atu ki he Tupuʻanga Taʻahine Pilinisesi. Fakafetaʻi. ʻOku kei maʻu ivi, laumālie lelei, ʻi he meʻa mai ke hoko e mai muʻa ʻo ke fakakaukaua. Fakatapu atu ki he Maʻananga, ʻa matāpule. ʻE fakatapu ki he ngaahi ākonga pea mo e kau tauhi fonua. Fakatapu atu ki he kau ʻōfisa ngāue ʻa e Pilinisesi. ʻE fakatapu atu ki he ngaahi tamai, ngaahi faʻē, moutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he fale ko eni. Naʻa tau faingamālie ko eni ke u fai atu ha kiʻi toafa. Taʻahine Pilinisesi, lave pē motuʻa ni, ʻo ongosia e feituʻu na, lalo mei he ʻulu, ʻa mo e noata, ʻo kau mai ai mo e fakakoloa ko eni. Ke meʻa mai pē ʻo poupou. Fai hano poupou, hano tokangaekina kāinga ʻi he teuteu ʻo e fakatamaki fakanatula. Ko ia ʻoku ke meʻa mai pē ko e fakaʻosinga eni e mai muʻa e ʻaho ni. ʻO kamata mai mei Kahoua, ʻo mai Viti. Tau aʻu mai eni ki he Vaikopuna. ʻOku kole fakamolemole atu e motuʻa ni. Fakamahino e ʻaho ni, ʻa e ngāue fakataha. mo e tuʻu fakataha ʻo e kāinga, ʻi he poupou ʻa e kāinga mai koa pē ʻoku ke meʻa mai ke fakahoko. Hangē ko ia ne meʻa ko Kolokola ʻi he taimi ni ʻo tau fakataha ko ē ʻo e ke maʻu e ngāue fakataha. Ko e kole fakamolemole atu, kapau pē ʻoku meʻa mai ʻoku teʻeki ke mau tuʻu fakataha atu, ko ʻemau kiʻi kamata. Mei pea ʻo aʻu ki Kahoua, Kolomaiviti, ko e ʻaho ko ē. Ko e meʻa mahino eni ʻoku ke meʻa mai ke fakahoko, ko e teuteu ki kato, ka ke uma ki he houa 72, 2003. Taimi, tapu mo 76. Meʻa ke pē ki he meʻa kuo aʻusia ʻo kāinga ʻo Lavaka ʻo Pea, ko e kuo meʻa eni kuo lava e kāinga ni ʻo teuteu. Neongo ʻoku siʻisiʻi, ʻoku hangē ko e lea Tonga, ko e siʻi pē kae hā. Ka ko e mau ʻosiʻosingamālie pē. ʻOku ʻikai ke u tuli ʻa e tonuhia, ka ko e anga ia e kamata ʻo e tonuhia. Ka kamata pē he meʻa siʻisiʻi, ko e ʻalu ʻo aʻu ki he meʻa lahi. Ka molemole pē mālōlō ai, malava ʻoku fai. Ka ko ia te u kole ange pē ki ha taha kau Fineʻofa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke ne kātaki pē ʻo haʻu mo e kato ko ia ʻo e houa ʻe 72 ʻi he konga ko eni ki muʻa ki heni, ke fai hano ke tau mamata ki ai, ke meʻa ki ai taʻahine. Ka kimuʻa ke meʻa mai, lava mai e tokotaha ko eni, meʻa ange pē ki he tēpile ko ē taʻahine, hangē ko ia ne meʻa ki ai Kahoua. Ko e faʻahi faka-Tonga e tēpile ko ia, ngaahi kato mo e ngaahi tasipini ko ia, houa ia ʻe 72. Ka fakatokelau, ngaahi kuhina ko ē, mahalo ko e Sime Kasoi, ko ia ko e Tū Kō, ko e ngaahi meʻa mateuteu ki ha honge. Teuteu ki he taimi lōloa, ki ha honge. Taimi lōloa, ʻa ia ʻoku ne taʻu taha. ʻA ia ʻoku fai ai e peki ko ia, ʻoku fai ai e fakaʻasi ʻo e tuona, ʻa e meʻa pē ki ai ne fakahā ia ʻi Kahoua. Ka ko hono fakamuimui mānoa atu e fakahoa motuʻa ni, ʻi he meʻa mai pē hanga ʻo fiua. Tau toki kole pē kia Siope, kia Maha Misini, ke fai ke peki. ʻOsitelēlia pīsope, tangataʻeiki pīsope ia ʻoku ʻotua mai he tuʻi ko ē. Ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fie peki, ʻa ia ko tau kole pē ki ai faingamālie, ko e hā pē ha meʻa haʻu mo ia, ʻe peki, ʻi he taimi lōloa. Ko e pē ni ke teuteu, ʻa e houa 72. Ko e hangē ko e meʻa ne lave ki ai ʻa Mānoa ʻi Kahoua, ʻoku ʻalu ia ki he taʻu ʻe 20. ʻOku ʻi ai ko e peki ia ko ia ko e pea mo e fakatolonga, ʻa e fuʻu lōloa ʻoku paha. Kātaki mai ʻa e tokotaha mei ʻo mai kato ki heni pea lava mai ʻo mai. Mālō. Kato ko eni, teuteu ia ʻi he ko e fāmili, ʻi he kata taha ki he tokotaha. ʻOku tefua pē ʻunga ʻa e meʻa ki loto ʻi he tuʻunga taʻu mo e lahi ʻo e tokotaha ko ia. Ko e anga kātoa e fakamatala ʻa e meʻa ko eni. Ko ʻetau teuteu ʻa eni, naʻa ʻoku ʻi ai ʻetau kei maʻungo pē ʻi he Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo fengāueʻaki. Pea fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi, pea pehē foki ki he Makanga. Fiefia mai faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi fakamatala ki he kau ʻapi ʻo Maʻutaki ʻo Tupuʻa. Meʻa mai pē Taʻahine, kamata pē he kiʻi ko e Fungai, Peni, pea mo e kiʻi kaka ko e kiʻi Masi. Loto lahi ki he kato, ʻosi maʻu pē kiʻi ko e pilo, pea mo e kiʻi kafu, kiʻi tauveli, ʻosi ai pē mo e kiʻi fetongi. Ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku Ko e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻe lava ke faʻo ha katokato pe ko e fakamāfana hoto sino, kapau ʻoku momoko pe hā e ʻea ʻo tuʻunga ʻi he taimi ko ia. Ko e kiʻi meʻa ko eni, te te lava ʻo fakaʻaongaʻi ha kiʻi masi, ʻo ʻai fanga kiʻi one ʻo tuku ʻi ʻolunga ʻi hē, pea te te fononga mo ia kapau ʻoku ʻi ha vao ʻakau, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻe hoko. Te lava pē ʻo ʻi he meʻa ʻe fika kapau te te maʻu tokoni, ha faingataʻa ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku te ʻi ha loto vao, pe ko e hā fanga fataki. Pea ko eni leva ko e kiʻi kafu, te te toki lava pē ʻo fakaʻaongaʻi eni ʻi he feituʻu ko ia, neongo pē mou sio mai siʻisiʻi, ka ko e kiʻi meʻa ko eni ko e kiʻi kafu, lava pē ʻo fakaʻaongaʻi he taimi ko ia pea fiemaʻu. Ko e kiʻi kato ko eni kuo ʻosi maʻu pē ai kapau ko e tohi taʻu, ko e tohi ʻo ʻapi, mo e ngaahi lēkooti mahuʻinga kotoa pē, ʻoku te mahuʻingaʻia ai, pau ke te faʻo ia he kiʻi kato ko ia. Hangē ko ia ʻete pasipooti, ko e hā pē ʻete fanga kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku te lava ʻo faʻo he kiʻi kato ko ia. ʻOsi maʻu pē ki ai mo ʻete kiʻi helu, mo ʻete kiʻi meʻa milimili. Pea ʻe lava pē ke fai mo ha kiʻi foʻi lole ai, ke te fakamelimeli ki ai, mo fakatapu e. ʻIo. Pea, ko e kiʻi meʻa ko ē, te lava ʻo ko e meʻakai ē, ʻosi maʻu kātoa pē ai e vaitamini lōtolu e moʻui maʻu kātoa pē ʻi heni. ʻA ia ko e kiʻi foʻi pā ʻe taha te te lava fakaʻaongaʻi he ʻaho ʻe taha, kai pongipongi, kai hoʻatā, kai efiafi. ʻOsi maʻu kātoa pē ia ʻi he kiʻi peki ko ē. Tangaki pē ki ai hoʻo kiʻi mā. Pea, ʻo fakaʻosi leva, ko e kiʻi kato ko ē, kuo ʻosi maʻu pē ki ai hoʻo kiʻi first aid. Kuo ʻosi ʻi ai hoʻo kiʻi kolosi, ko e kiʻi kilimi ai, ko e kiʻi vavae, ko e, hangē ko e hā pē ha faʻahinga fakafokoutua pē ʻoku ke faingataʻaʻia ai, ʻosi maʻu pē kātoa pē he kiʻi kato ko ē. Kapau leva ʻe hoko ha lavea, ko e hā ha meʻa ʻe hoko mai taimi ko ia, ʻe lava pē ko e maʻu pē ke lava ʻo fulu ʻaki ʻosi ko ia, ke lava leva ʻo hoko atu. Pea mo e Panatolo, hā pē ngaahi meʻa ka maʻu kātoa pē he kiʻi kato. Ko e ngataʻanga. Kole pē ke u fakahoko atu e laumālie tatau ʻi he mātuʻa ʻo e tokotaha. ʻI he lava ʻo e polokalama ʻo e fitu ua ko eni ʻa e teuteu. Pea, ka ʻo Taʻahine Pilinisesi. Ke meʻa ai mai pē ki he ngaahi kato. ʻA e kato ʻi he fakatatau ʻi ha ʻaho ʻe tolu, ha kutama. Faingataʻa. ʻOku ou tui ke tau kehe ʻeku kato, ko e kato ko ena ʻe fakamatala mo koa. ʻOku ou tui ke ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa siʻi ʻoku lava ke maʻu he kato ko ē. Lava. Lava ke maʻu ke tata ko ē ʻaʻaku, ke tata ko ē ʻa Laliana. Ko e ʻuluaki meʻa ʻe tata ko ē, ko e kau mo e tua, ʻe mau teuteu, ʻe mau tata folofola. Kapau te mau kau ʻe mau tata ua fitua, ʻe mau ʻalu mo e mau tata folofola. ʻA ia ko e tata mo. ʻOku ʻi ai pē fakamatala, ko e taha ko e fakamatala, ko e te kiʻi vala ke ua ke ki he ʻaho tolu ko ē ka hoko mai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi kafu maʻamaʻa pē, ko e kiʻi sipi pē, ko e kiʻi tupenu. ʻA ia ko ē ia, ʻoku mamata mai pē ko ē ia. ʻOku ʻi ai pē ha meʻa māfana, ʻoku ʻosi tuʻutuʻuni mai pē kata ko ua fitua, ke kau ia ʻi heʻete teuteu ko ē ke ʻalu, ko e kiʻi meʻa māfana, pe ko e taha pe ko e ua, ʻa ia ko ē ia. ʻOku ke lava leva meʻakai, ʻoku kau e meʻatokoni, ʻa ia ko e meʻa kapa, ʻoku malu ʻaupito ke te kau ia mo ia he ʻalu ko ia he kata ko ua fitua. Mau ʻoku mamata mai pē he ʻū kapa ko eni, he ʻū kapa pulu ē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha hele ia, ko e sai pē hono meʻa hā ʻi loto pē ke te faingofua, ke te ngāueʻaki. Ko e cracker, ʻoku sai pē ko e ke lava pē he cracker ko ē he, ko e ʻaho tolu ko ē, ko e fitua. Ko e tuʻu pē toe pē ia. ʻOku kau mo ia ʻi heʻete teuteu. ʻAho ngaahi vai. Ko e vai ē, ʻoku kau mo ia ke faʻo heʻete, ko e fitua, heʻete teuteu. Paʻanga te ia he fanga fakatatu ki he pepa ko ē. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tau te ia ke ʻalu ia, ko e pilo, ko e kui, ko e lolo, ke pau ke te kau he faʻahinga he te ʻalu. Ko e faʻahinga mo e masi, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi kasa ʻi loto, ʻoku totonu ke kau ai mo e kiʻi maama, ke kau ai mo e kiʻi letiō, ʻosi fakamata. Ka ne ʻikai, ʻa ke siaina ʻoku hala ke ha letiō. Hala ke. Ko e fakaʻosi leva, ʻoku kau ʻemau teuteu ko ē, kato ko e fitua, kuo pau pē ke ʻi ai pē kato first aid. ʻA ia ko e kato ko eni, kuo ʻosi maau pē ʻi ai pē, ko e ʻakau, ko e kilini, ko e konga tauvele ʻe ua, ʻosi maau ai. Ko e ʻiapaki, ko e Band-Aid, ʻi he kato ko eni. Ko e ʻalu pē ki he feituʻu ko eni ke hola ki ai, ke ʻosi maau pē ʻa e ngaahi meʻa pilipili ki he fānau, ki he kato first aid ko eni. Sai pē mo e vihele kosi, ko e vavae, ngaahi foʻi ʻakau, ke ʻosi teuteu pē, ke kato ko eni, ngaahi kapau, ngaahi taha taha ʻi pute mo e fānau, ke maau ke fakaʻaongaʻi ia, ke kato ko eni, ke ʻosi mateuteu pē ki ai. Ko e tui, Taʻahine Pilinisesi ko e teuteu pē ia naʻa mau fakahoko ki he kato houa fitua ko eni, ka te tuku ange leva e faingamālie, ke toe hoko mai, ka ʻosi ʻete mau vahevahe. Kole pē ke u hokohoko atu ʻi he ngaahi tala faki kotoa pē kuo ʻosi hono fakahoko. Kau hao hake ai pē ke talangofua pē ki he polokalama ko e efiafi ni. Kau tui kapau naʻa mou mamata mai ki he ongo faʻē ko eni pea mo e kiʻi kato ko ē naʻe lava ke na fakamatala atu. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē faʻa kiʻi kato pē ka ko e tokotaha pē. Ko e hoko pē ko e fakatavaki pea kapau ʻe ʻi ai ha hoko ʻapi ko hoʻo maʻu pē hoʻo kiʻi kato fafa. Fakavavevave he feituʻu ʻoku te lava hola ki ai. Pea kapau ʻoku toko fā pe toko nima ho fāmili, pau pē ke ke teuteu e kato ʻe nima. He ʻikai te ke lava koe ʻo teuteu e kato ʻe taha koe ke moʻui kotoa ai ho toko nima. Pau pē kapau toko fā fānau, toko nima, toko tolu. Ko e kato pē tolu, fā, nima te ke teuteu. Ko e hoko pē fakatamaki, maʻu pē hoʻo kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine fafa ʻene kato, puke nima, teuteu leva ke hola ki he feituʻu ʻe lava hau. Ko e kapau te mou mamata hake ki hoku tuʻa, ko e ngaahi kato ko ē mo e ngaahi pula, mo e ngaahi pini kātoa ia ko ē. Ko e welfare ia, ʻe ʻuhinga ʻe tuku pē ia ʻi ʻapi, ʻikai te ke lava, ko e hola ʻa 7, ʻikai te ke lava ʻo fata kotoa e meʻa ko ē. Ko e welfare pē ia ʻe tuku pē ia ʻi ʻapi, ʻe ʻi ai ha feituʻu malu, ha loki te ke vaheʻi ʻi ho fale, pe ko ha kiʻi fale mavahe pē te ke pehē ko ha loki welfare. Te ke lava pē ʻo tānaki ki ai e ngaahi meʻa ko ē. Hoko ko e fakatamaki, ʻe teʻeki ai ke hoko mai ha ngaahi tokoni ʻosi ʻaho ʻe tolu. Te tau pehē pē, te tau teuteu pē ha uike ʻe taha. Ke toki hoko mai ko ē matangi ʻa e ngaahi tokoni, ʻe lava pē fāmili maʻu moʻui mei ai. Ko e hā pē ngaahi meʻa te ke teuteu ki he lahi taha. Ko e kiʻi kato ko eni ʻoku ou teuteu atu ʻe au. Manatuʻi heʻikai te ke tuʻu pē koe faʻē mo tamai ʻo lele kae liʻaki e fānau ia. ʻE pau pē ke ke teuteu mo e ngaahi kiʻi kato. Mahino pē fanga kiʻi fānau, pea ʻi ai fanga kiʻi pēpē, ka ke taʻu le tali ko e hoko atu ha tamaiki, ʻoku ʻi ai fanga kiʻi toutama valevale. Ko e kiʻi kato ia ko eni, ko e kiʻi kato ia ʻoku ʻuhinga ia kia, ka fanga kiʻi pēpē, taʻu 1, ʻoku kei māhina fitu. ʻA, hake pē taʻu 2. ʻA ia ko e kiʻi kato pē te tau lava teuteu ia, ko ʻenau fanga kiʻi vala pē ke fetolu. Fanga kiʻi kato kapau ʻe hoko e fakatamaki ko eni he taimi momoko. Tau fakakaukau, te nau lava pē ʻo māfana ai ʻi ha uike ʻe taha, ʻi ha ʻaho ʻe tolu, ʻo aʻu ha uike ʻe taha, ʻo toki aʻu ha momoko. Tau lava pē ʻo faʻu ha fanga kiʻi vala nima lōloa, kiʻi sāketi, kiʻi talafisi lōloa, fanga kiʻi sitōkeni, ʻi he taimi ko ē ʻoku hoko ai e fakatamaki. Taimi ʻe afi, ko e taimi momoko. Te tau fakakaukau te nau kei lava ʻo māfana ʻi ai. Ko e kau pē ki ai, tau manatuʻi pē ko ʻenau, ko e first aid pē te tau lava fakahoko ki he fanga kiʻi fānau ko eni, ke tau manatuʻi maʻu pē ke tau pē, ke ʻaonga pē fanga kiʻi mai tolo. Kae ʻi ai fanga kiʻi puke, ko ha fanga kiʻi fakatamaki ʻanautolu. ʻE lava pē ʻo kau mo ia ki heʻetau teuteu ko ē faʻu ko ē ʻenau fanga kiʻi kato. ʻA e fanga kiʻi pēpē. Faʻu pē ki ai mo ʻenau taipa, ʻe anga maheni pē. Faʻu pē ki ai mo e vaipa. Kapau te tau nofo atu ʻo hoko e vai ʻo ʻosi ʻaho ʻe tolu ki ha uike ʻe taha, kei lava pē e vaipa ha fai ʻena fatongia ko ia. Fānau pē, tokolahi ʻe tau ki he vaipa. ʻIkai ke ngata pē heʻetau fānau, pehē pē kia tautolu mātuʻa. ʻE tau lava pē ʻo tokolahi kapau ʻe ʻosi ʻaho ʻe tolu ʻo aʻu ha uike ʻe taha, ke ʻi ai ha vai, ʻe tau lava fakaʻaongaʻi. Tokolahi ʻi he vaipa kia tautolu. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou lava tokoni atu ai, makehe ia pea mei he ngaahi kato ko ē ʻatautolu lalahi, ʻa ʻetau fānau ko ē ki lala lalahi. ʻA ia naʻe ʻosi fakamatala ki ai e faʻē. ʻOku ou tānaki atu pē, ke manatua maʻu pē mo ʻetau fānau. Ke tau lava pē ʻo teuteu ko ʻenau fanga kiʻi kato. Ko e ngaahi ʻikai ke lava pē ha tokotaha, ha fāmili pē taha ʻo moʻui ʻi ha kato pē taha. Ko e ngaahi welfare ko ē ʻoku tau fakaʻaongaʻi ko ē ki ʻapi. ʻOku fakaʻaongaʻi pē ʻa e meʻa fakatolonga ko ē pē ki ʻapi, kapau te mou mamata pē ki he ngaahi foʻi. Ko ia ʻi ni, ko e ngaahi welfare ia. Ka ko e ngaahi taimi kotoa pē, te ke hanga ke fakaʻaongaʻi, ʻoku ʻosi pau pē ke ʻi ai hono fetongi. ʻIkai te ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻo ʻosi kātoa kae hala ha meʻa ke fetongi ai. Ko e ngaahi ke tau ʻilo ʻetautolu e taimi ko ē ʻe tō mai ai e ngaahi fakatamaki. Kapau pē ʻoku ofi e taimi ke expire ai, ke lava pē ʻo toʻo mai ʻo kai ia, kae pau pē ke ʻi ai e meʻa te ke fetongi ke hoko atu. Ka ko e ngaahi meʻa ia, ko e manatu ko e taimi, ko e tokoni atu ʻetau lava ʻi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Paulina. Taʻahine Princess. Ko e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai e teuteu ʻa e kāinga. Ia, kole fakamolemole atu ki he motuʻa ni. Kapau ʻoku ʻikai ke tokoni e teuteu kuo fai, ʻe kamakamata. Kole fakamolemole atu ki he motuʻa ni kapau kuo tōnounou, molemole atu kimautolu. Ko e ngataʻanga pē ia, ʻikai ke tuʻu fakalelei, ʻikai ke tuʻu mālie pē. Mālō. Mālō. folofola ʻEne ʻAfio, ko e ʻuluaki tokoni pē ko kitautolu. Fakamālō, mahino mai kamata ke tau fakaangaanga ki he fakakaukau, ke tau toe mateuteu lelei ange he kahaʻu. Mahuʻinga pē ke tau fakataha mateuteu ʻi ʻapi kimuʻa pea tau toki tokoni ki ha taha ʻe fiemaʻu tokoni ke mateuteu ki he fakataha. Ka tau ʻuluaki ʻa tautolu fie potoi. Tau kaungā ʻapi. Teuteu ke tau teuteu lelei. Fakamālō lahi atu hono mahuʻingaʻia e efiafi ni mo e poupou ki he kōmiti ʻa e kāinga lava. Fakamālō lahi. ʻOfa. ʻEne Princess, fakamolemole atu. Fakamālō pē au ia ki he fatongia ʻo e efiafi ni he kakato. Tau mei ʻAneuhuna. Moʻoni ʻaupito pē ʻetau kamata mei Kahoua. Tuʻunga naʻe ʻi ai Kahoua, ʻikai ke tau toe fehuʻia ʻe tautolu ʻa Kahoua, ʻenau taha pē lea ʻi Kahoua, ko e Molomona. Tō mai ki Lomaiviti, ʻa mai ki heni, mālō ʻaupito, ka fakahā pē he kāinga pē ʻeni, ne tau aʻu ki ai. Pea, ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e motuʻa ni ia. Ko e konga ua eni ʻoku tau fematemateʻi ai. ʻA e ʻai e meʻa ke tau fononga. Ko e konga ʻuluaki, ko kitautolu ia hotau takitaha ʻapi. Te u fehuʻi ki he kau fefine ko eni naʻa nau fakamatala ʻanenai. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai ʻi ho ʻapi, ka ke toki toʻo hoʻo kato, ʻo mavahe mai ki he feituʻu te ke ʻalu hao. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga tuʻutuʻuni koe, ke ke ʻalu ʻo kumi hūfanga, kae liʻaki ho ʻapi? Ko e hā hoʻo meʻa ke ke fai? Ko e meʻa ʻe kōmiti ʻe fai? Ko e meʻa ʻe ʻōfisa kolo ʻe fai? Fakamolemole pē ko e tānaki atu eni ia ke mahino kiate kitautolu, ʻa e tau. Kuo pau ke te teuteuʻi ʻe kita hoto ʻapi, ke mahino. Te fanongo ki he letiō, pea tukituki ke malu, e ngaahi meʻa pehē hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai. Pea ka te fiemaʻu ke te ʻalu, kuo pau ke te fakapapauʻi ʻoku malu hoto ʻapi pea te toki mavahe. Naʻa te foki atu kita kuo fea mai hala meʻa. ʻIa, loka, ko e fānau ʻoku ʻi fē, nau maau, sai, tau ʻalu. Ko e konga ua eni ʻoku maau e konga ua. Ko e konga ʻuluaki ko kitautolu fakafoʻituitui ia ʻo tau ngaahi ʻapi. Tau teuteu e ngaahi meʻa ko ia ke maau, pea tau ʻalu leva ki he konga ua, toʻo e kakato, ke tau fononga ʻi he feituʻu ʻoku fai ai ʻa e fakahaofi. Pea manatuʻi ko e ʻosi pea te foki. Pea tau foki melino pē, tau foki lelei pē, ko ʻetau ngaahi ʻapi. ʻOku nau kei malu mai pē ʻo tatali mai kiate kitautolu. Ko e anga pē ke tānaki atu kiate kitautolu. Naʻa tau fuʻu tokanga ki he konga ua, kae tuku e konga ʻuluaki ko e meʻa ke tau fai hotau ngaahi ʻapi. Ko e ʻoku lolotonga fononga mai ki Saikolone ka ʻoku mālohi tonu pē ia. ʻOku takatakai hake ʻi Niu Kaletōnia he taimi ni. Ko hono mālohi ʻoku tō. ʻOku tō. Ko e saikolone ko eni naʻa tau toki situʻa ki ai, ʻoku nima ia. Ka kuo tau poto tautolu he taimi ni, he teuteu ha toe saikolone haʻu. He kuo tau ʻiloʻi he taimi ni ʻa e mālohi saikolone ʻoku tau aʻu ki ai. Fakamolemole pē fakatahaʻanga, ko e tokoni pē kia kitautolu ke tau fononga atu. Ke tau fononga atu ko eni, ke tau ngaahi fatongia ʻoku tau hanga ki ai, ka ko hono kātoa, mālō ʻaupito, siʻetau fakakakato fatongia ko eni. Pea ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa ke tānaki mai, ka kamata he uike kahaʻu. He kōmiti afā ko eni ʻa e ʻōfisa kolo. He uike kahaʻu, hokohoko atu e ngaahi fatongia he uike kahaʻu hangē ko eni. Ko e feinga ke ʻiloʻi ʻetau ngaahi fale ke tau ola ki ai. Ka te tau vahevahe fakakauhala leva. Kauhala fika tolu ē, ʻoku ofi ki he fale ko eni Siasi Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni ko ē. Mou lava mou ki ai. Kauhala fika ʻuluaki, ʻoku ofi ki ʻAlonga, mou lava moutolu ki ai. Ka ko mautolu ʻi loto ni, feinga mai ki heni, feinga ki he Katolika, ko ia. ʻE fai e ngāue lahi ki ai. Ko e ngaahi fakaʻamu ia, mo e ngaahi Tohi Tapu ko eni ʻa e kōmiti tokoni afā ko ē, ʻe feinga ke ʻave ki he ʻapi takitaha ʻi tufa atu he uike kahaʻu, ʻi he lea fakatonga, ke moutolu ke mou lau. ʻOku ʻasi lelei ai ʻa e meʻa kuo pau ke takitaha fai he ngaahi fāmili hono ako. Mo e ngaahi meʻa ʻe fai he kōmiti ko e ʻōfisa kolo ko kitautolu. Mo e ngaahi meʻa ke tau fai lolotonga ʻa e afā. Pea fakaʻosi, mo e ngaahi meʻa te tau fai he ʻosi e afā, ke tau foki ʻo tau ngaahi. Ko ia pē kiʻi tokoni atu he fatongia ʻo e efiafi ni, ka ko hono fakakātoa, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e Pilinisesi. Kuo kakato e misiona, ʻa ʻene fiemaʻu ko e feituʻu na ʻi he kāinga. Pea neongo pē ʻene kamata pehē, ʻoku ʻi ai pē faingamālie ke mau fakaleleiʻi, ʻuluaki faingamālie ke kamata he uike kahaʻu. Ke hokohoko atu, fakaʻamu ʻa e feituʻu na, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e meʻa mai, ʻikai. ʻOku mahuʻinga ke mau moʻui ʻaki ʻa e fatongia ko eni, he ko ia te ne fakahaofi kimautolu. Te ne fakatamaki. Kula, ko e kiʻi lea mo e poupou ko e ʻofa, ko e ʻōfisa kolo. Mālō. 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 Kia taha ki he Melia. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ni kamata ki he haʻapaʻanga. Kae fai atu pē ha kiʻi māfana. Fiefia lahi au ke fakamālō ki he kau Fineʻofa Siasi Māmonga. He tokoni lahi, naʻe ʻilo mai hala fononga ke fou ai kimautolu finemātuʻa fefine, ʻi he ʻamanaki ko ē ki ha fakatamaki hoko mai. Koeʻuhi ko e fou mai ko eni naʻa ku fanongo pē au ki muʻa ʻi he siasi ko eni. Kakai fefine Siasi Māmonga. Ko e ʻaho ni, kuo fakahoko mai ia, ko e meʻa fakafonua ia. Ke mau muimui ki ai. Ko e founga ia. He naʻa mau fakakaukau mau he taimi afā ke ʻefe ngatu mo e ngaahi meʻa pehē ke mau lele. Ka tā ko e meʻa ia ke pekia tuku ia ke malu ai. Ka tō pē meʻa ʻaonga hangē ko ia. Ne meʻa ki ai e taʻahine pea mau vakai ki ai. Fakamālō atu kau Fineʻofa Siasi Māmonga. Tokoni lahi kiate au ʻoku ou houngaʻia ʻi he tā sīpinga lelei kuo mou fai. Pea totonu fakaʻamu au naʻe ʻi heni kakai fefine kotoa pē ke ʻilo meʻa ʻoku totonu ke lele mo ia. ʻOku kau pē mo e folofola. Lele atu ʻi he ʻaho faingataʻa. Fakamālō ki he pīsope, pehē ki he taki Fineʻofa, ko e kāingalotu Siasi Māmonga. Ke tokoni lahi, fakaʻilo mai hala ke ʻinasi tatau ai e kolo ko Vea. ʻI he ʻaho ni ʻikai ke lau ia ko e meʻa faka-Siasi Māmonga. Ko e meʻa fakafonua ia ʻa Tonga. ʻE moʻui ai e Tonga kotoa. Moʻui e sino. Moʻui ai homau ʻatamai. Kae ʻumaʻā homau laumālie. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ko e lea ē ko eni ko e māfana pē. Neongo siʻeku tōmui mai mo e kiʻi fānau, ka naʻu lele pē he feinga ke kakato ʻa e kiʻi meʻa ʻe lava ke u kuku ki he ʻaho ko ē ʻe tō mai ko ē ʻa e afā. Ko ʻeku kiʻi talanoa manatu melie pē ki he matangi ko ē naʻe toki ʻosi. Ki he taimi ko ē naʻe tala ai ko ē letiō ko ē ke tokonaki ko ē, ke teuaki ko ē ʻa e matangi. Neongo naʻe tukituki pē homau fale ka naʻu sio pē ki hoku hoa. Naʻe hangē pē ʻoku ʻikai pē ke tokonaki ʻe ia pe te mateuteu feʻunga ki ai, hangē pē ha meʻa noa ia ki ai. Pea naʻe fai pē ʻeku teuteu. ʻI he taimi ko ē naʻe tuku hake ai ʻeku ʻilo ko ē, ako mei heʻeku faʻē, ko e Palesiteni Fineʻofa. Pea u haʻu ʻo maʻu hoa mai ki he Siasi Tonga Tangataʻeina. Ne u tuku ʻi loto pē ʻiate au ʻa e lea mo e ngaahi akonaki naʻa ne fai kiate au. ʻO aʻu ki he ʻaho ko ē ne tō ai e matangi. Mahalo ko e matangi ko ē ne 82. Taimi ko eni ko ʻeku taʻu 1 ai. Ko e lea ʻeku faʻē, ne tō e matangi, ke kei valevale. Ne u kuku pē ko ē, ne u lele ʻaki, taimi ne tō e matangi, naʻa ke hao. ʻUhinga he ne u nofo tokonaki ha ngaahi meʻa teuteu ki he matangi. Taimi ne tō mai ai e afā, talamai kuo tuʻu ke fai haʻata lotu ko pea. Ke ta lotu toko ono kae fēfē ʻeta kiʻi fāmili loto fale. ʻE tō mai matangi pea ta hao taua kae fēfē fānau. Ne ma haʻu fai ha kiʻi lotu. Kole ki he ʻEiki ke tāpuaki ʻema kiʻi fāmili. Taimi ne tātā mai matangi, mahalo ko e laine ne taha. Kuo mate mohe au ia mo e kiʻi fānau. Ko fē kuo ofo hake kuo ongoʻi kuo hū ange vai ki homau fale. Ko sio ko hoa tuʻu pē ia puke fuʻu kau matapā. Ko pea, ko e hā e meʻa kuo hoko, talamai au ke mau hola ki ʻapisiasi. Taimi ko ia, ʻikai ke fai ha meʻa ke talamai, ko e tā au ki he faʻē. Ko e tā ke tokoni mai kiate au, ko e hā e meʻa te u fai. Ko e ʻuhinga ko e falala pē au ki hoku kiʻi fale, heʻikai pē ke hoko ha meʻa ki ai. Naʻe talamai ʻe he faʻē ke ʻoua te u hū ki tuʻa. Nofo pē fale mo e kiʻi fānau. ʻOua te ke lele koe ia ki tuʻa telia naʻa mo ō ʻo matuʻutāmaki. Naʻe vili mālohi pē hoku hoa pea kiʻi malu mai pē ko ia pea fetukutuku e kiʻi fānau. Ko e ngaahi fāmili kehe pē naʻe ʻi hoku fale. Mau hola ki falelotu. Mau hola mautolu ki falelotu. Kuo ʻosi hanga e matangi ʻo hā e laʻi kapa ʻe tolu ai. Hū atu mautolu ki falelotu. Tapu ange mo ha swimming pool ʻi loto falelotu ia ko fonu vai. Ko e nofo e fāmili ko ē naʻa nau ʻi ai, naʻa mau heka pē he sea. Takitaha ʻolunga pē he kiʻi kato vala naʻa mau toʻotoʻo. Ka ko e mamata ko ē he efiafi ni, ki he meʻa ko eni ʻoku tau fai. ʻOku ou fakamālō atu ki he kau tangata mo e kau fefine. Naʻa mau hanga ʻo tangaekina mai eni, ʻoku ou ako meʻa lahi he efiafi ko eni. Ko e ʻuhinga, ko e teuteu ʻoku ou fai mo e kiʻi fānau, kuo u ʻosi hanga pē ʻo ʻai ʻenau kiʻi kato ke nau takitaha. He taimi ko ē tō mai matangi, te nau takitaha tuʻu pē ʻo toʻo ʻenau kiʻi kato. Pe ko fē pē taimi, ʻe feituʻu te mau mavahevahe ai, ʻoku nau ʻosi falala pē ki heʻenau kiʻi kato ko ē te nau lava ʻefi. ʻOsi faʻo pē ʻo maau, pea ʻoku ou ʻilo ko e mātuʻu ko ē he efiafi ni, te nau ō pē ʻo tauhi ʻenau kiʻi kato ko eni ʻo tuku ai, ke ʻoua pē te nau toe ala ki ai ʻo ueʻi, ke taimi ko ē hoko mai ai ko ē ʻa e matangi, ʻoku nau ʻosi falala pē ki heʻenau kiʻi kato, ʻoku nau ō pē ʻo ala ki ai kuo ʻosi maau, ʻo lele mo ia. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ha fakamālō lahi kiate kimoutolu, hono kotoa ʻi he tokoni lahi ʻoku fai mai kiate kitautolu he efiafi ni. ʻOku ou pehē ke tau ako mei ai, ʻoku ou lava ʻo fakalahi fakatautau kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he malumalu e fale ko eni. Ko ia pē kiʻi lea, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻoatu pē kiʻi tānaki. Fakamolemole pē Maʻananga kae ʻoatu pē kiʻi tānaki ʻaʻaku ʻoku ou lele mai mo ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau moʻui pē he maā pē, ko e maā ʻoku paʻanga ia. ʻOku masivesiva taʻahine ʻe Maʻananga, fakamolemole. ʻIloʻi ko e ʻikai ke ō mai e kakai ki heʻetau polokalama ko eni. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ke ō ʻo kumi ʻaki e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ki ai hono ua. Ko e afā ko au, naʻa ku fanongo pē ki ai kau fakamaau ʻaku. Peke meʻa peke. Pea, ka ko e meʻa eni ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahā atu kia moutolu. ʻIkai ko e maā pē te tau lele mo ia. Fiemaʻu pē ke ngāue ʻetau meʻakai ke fakaʻaongaʻi naʻa maumau he afā. ʻOku ou fakapaku ʻa e talo ʻoku lele mai mo ia ke fakaʻaliʻali ki he kau fefine. Ko e ʻaho ʻe tolu te te lava pē ʻo maʻu he talo ko eni mo e hopa ko eni pea ʻe toe pē. Pea ʻe lava pē he faingataʻa ke te vahevahe ki heʻete kaungā fononga ko e moʻui ko e kiʻi kato ko e moʻui pē taha. Kiate au hoku loto, te u teuteuʻi ha meʻa ʻoku lahi ke u lele mo ia, ke u tokoni ki hoku kaungā fononga. Ko e meʻa ia ʻoku loto ʻi hoku loto. He ʻikai te u teuteu ko au pē, pea mo hoku fāmili. Te u teuteu ke toe lahi ange, ke ʻinasi ai mo e kakai, mo e fāmili, ʻi he fale hūfanga, ʻoku masivesiva, ke te maʻu ha meʻa ke vahevahe. ʻOku ou lele mai, ko e meʻa pē ʻoku ou lele mai mo ia ke fakaʻaliʻali. Te u lava pē mo e manioke. Te u lava pē ʻo maʻu mo e laʻi moli, mo e laʻi mongalo. Mo ha meʻi suka. Mo ha ipu vai ke tufotufa. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tuku hamo. ʻUluaki ngāue, ʻa e meʻa te te maʻu ʻi ʻapi. Pea te toki ala ki he meʻa ʻe maʻu he falekoloa. Ko e moʻui ia ʻoku ou maʻu. Pea ko e vahevahe ia ʻoku ou maʻu. Ko ʻeku kiʻi pini ko eni, neongo ʻene lahi ka te u lava pē ʻo lele mo ia. Ko e ʻuhinga ʻaʻaku, ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa naʻa hoko mai ha fakatamaki, hangē ko eni, ha taha ʻe fāʻele, hūfanga he fakatapu. Te u mateuteu ke tokoni ki ai. ʻOku ʻi ai e kiʻi mateuteu ko ia faʻo he pini. Ko e meʻa kātoa ko e kau fefine, Siasi Māmonga, ʻoku ou mateuteu ia ke u faʻo he. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke toe lahi ange, ke u moʻui vahevahe ki ha taha ʻoku masivesiva he meʻa ʻoku ou maʻu, he meʻa ʻoku ou maʻu. Ko ia pē Maʻananga, kiʻi fakahohaʻa siʻisiʻi ʻoku ou fai ai. Ko e pē ha tapu mai taha kapau ʻe siʻi mai ʻe Ema. ʻE lava pē ʻoku te pau ke tānaki e meʻa ko ia ka te tuku ʻo teitei ki ha ʻaho ʻe hoko. Kae lava pē ke te hanga pē kita ʻo toe fakaʻaongaʻi pē meʻa ko ia. Hangē ko e puleka, ko e vai, fānau. Ke tō pē kita fakaʻaongaʻi, mo te fāmili. Ka ko e ʻosi pē meʻa kuo pau pē ke te toe ʻilo mai ki he tō. Hangē ko e tuku vai puleka, ʻe ʻosi pē ha ia ʻe tolu, ʻe tolu ke fakaʻaongaʻi ki he puleka ko ia. Ka ko e ʻosi pē pau pē ke te toe tō mai, tō fānau. Fakaʻaongaʻi, ka te tō mai pē, ʻo vilo mai pē, mo hangē ko e vai, tō vai fakaʻaongaʻi. Ka te toe vilo mai pē, ʻū meʻa ko ia ʻo tānaki pē ki he kato ko eni, ʻo tuku ai pē. Tuku ke hanga kita ʻilo ʻe hoko mai ko ē, ka fakatuʻutāmaki, ʻoku ʻosi maau pē, naʻa hoko mai ko te ʻosi kita ia, ʻo fakaʻaongaʻi e kato, ka te tuʻu leva lele, ʻataʻatā e kato. Pau pē ke te vilo pē meʻa ko ia, taimi kotoa pē, ʻe fonu pē, ʻe mahino pē ʻo ia e kato. Ka ko e kiʻi vahevahe fakaʻosi pē ia, mālō, mālō. Mālō. Soto. Kole ke u, tau mo ko e faingamālie ko eni. Mālō pē te Princess. Koeʻuhi ko e fai e fakakaukau ko eni. Ke fai ʻa e tokateu, ʻa e faingataʻa fakatapu ʻe hoko mai. ʻOku ou tui teʻeki ai ke tau ngāue tautolu he mahuʻinga. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, ʻoku ou pehē ko e ʻaho lelei taha mo eni. Ki he kāinga ʻo Lavaka. Ko e founga ko eni ʻoku ʻikai ke fai ha polepole mo e founga. Pea ko e taʻu eni ʻe 12 ʻoku kau e ongo lelei ko eni. Pea ko e meʻa ngāue. ʻOku ou tui ʻe taʻu 12 ko eni kimuʻa pē naʻe akoʻi mautolu ʻe Pataki ke teuteu. ʻE Taʻahine Princess, ko e mēmipa ʻi he 507. Kae ngalo atu ia ʻe uooti ko Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa e kau uitou ʻe toko 11. ʻOku nau nofo pē ʻi honau ngaahi ʻapi. Ko e fakapapau ia ʻa Pataki, siʻi ngaahi faʻē, ngaahi tupuna. Ko e founga pē eni ʻoku ou ʻilo ʻoku malu, tautautefito ki he ngaahi faʻē toko 11 ko ena, ʻoku mole ʻenau ngaahi faʻē. Ko hono akoʻi kinautolu, teuteu kato 272. Ko hono akoʻi kinautolu, ke mateuteu e uofi, ko e ika taimi loloto. ʻOku ou ʻilo ko e taha eni ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni. ʻOku akoʻi kimautolu. Pea, ʻoku ou fiefia ai au. ʻIkai ke tau lau fungavaka. Ka tau sio ki ha founga te tau malu. Hangē ko e fakatalanoa ʻi he efiafi, Taʻahine Princess, ke sipeʻai pē koe. Ka hoko mai taimi, hūfanga he fakatapu. Fālahi ʻene matapā he siasi, Sū Kalaisi ʻo Māmani, ke talitali lelei ha taha. Hima tokoni, ke malu ke te fano. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe te tāpuni ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe te fanongo tāpuni he fale, ka faingataʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ʻasi he papa ko eni muʻa, he fale lotu ko eni, mau talitali lelei ʻo tāpuni. Ko ia ē kāinga pē, fakatauange pē hoko e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke tafusi ʻa kitautolu. Ka ko e tefitoʻi moʻoni ke te ke tokateu ai ki he moʻui ko eni. Ke hoko mai ngaahi fakatātā. Teuteuʻi koe. ʻOku ke toki lava tokoni ki he niʻihi kehe. Sio ki ho fāmili ke ke malu. Ko e meʻa fika ʻola pili. Ko ho fāmili ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Ke ke hao. Fakamālō koeʻuhi ko e ʻohake ngaahi polokalama ko eni. Ke nofo pē. Ko e ngaahi fale 15 he kāinga lotu he holo. Fatongia ke hoko mo e pīsope. Ke maʻu pē faifaʻa. Ke toe tō hake ʻa e kapa ke tuku ke unga ke kāinga. Pea ko ʻolo lotu. Ke tau ngāue fakataha he kolo. ʻI ha faingataʻa. ʻOku ou tui ko e kolo ni, ʻi he anga e savea ʻa e tokotaha vaivai ko ē, ko e ngaahi fale 33. Ne kau ai e ngaahi fale ne toʻo ʻaupito ʻa e, ne kau ai e ngaahi fale ne toʻo ʻa e ngaahi kapa fiha mo e ngaahi ʻapi. Fakahū ia he ngaahi fiemaʻu. Siasi ʻoku mau kau ki ai. ʻIkai ke u lau fungavaka. Ka ko e fakatauange pē ke malu ʻo fai. Ke kiʻi lea pē ko fai ko ʻafa. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko tau aʻu mai ni ki he tau e tau ʻatā. Ko ia ko e tui ko e pāpā mo e fokotuʻutuʻu ko eni. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha pē. Ko e mateuteu ke ke falala kita. Ke ke falala pē kia kita. He meʻa ʻoku te mateuteu. ʻOku ou tui ko e taimi tō mai e faingataʻa ka ʻoku te mateuteu, ʻikai ke te ilifia. ʻIkai ke te ilifia kita. He ʻoku te ʻosi mateuteu pē kita, kae ʻi ai ha faingataʻa. Ko ia ʻikai ke u toe fakaloaloa, taimi Princess, ko e fakamolemole atu he motuʻa ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha fua fatongia ʻe taʻefeʻunga mo meʻa mai, ko e fakamolemole atu ko e ngataʻanga pē ia, ko e mafeinga mo na ʻakonga pea mo e kōmiti, tokangaʻi ʻina ʻa e fakatamaki fakanatula. Ka ko e fakamolemole atu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu e kāinga ʻi he tau lava e ʻaho ni. Fakatauange pē Taʻahine Princess, fakapulupulu ko e tamai ʻe Vani, ʻa e ngaahi tāpuaki, ke monimoni, kia hokohoko atu ʻo maʻimoa ʻi he ngāueʻanga e fonua moʻui, pea ke toe manatua mai. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ko e ki he tuʻutuʻuna. Ko e tau aʻu mai eni ki he fakaʻosi. Kole kia Tausinga ke ne fai ʻetau lea fakamālō. ʻA e pē ʻa e pīsope ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke ne fai ʻetau lotu. Mālō. Mālō atu, Princess. Tapu ʻa e mai, mai. Manava kole ke faka. Mālō pakari. Mālō pangai. Mālō. Ko e fai fakamālō, tau fakapeki tau vaivai, nai, nai. Kumu ke lau e leso mare ko eni. Ke fai vaivai. Lele pē meʻa ne tokanga ki ai e motuʻa ni. Ko Ko e konga ʻo ha ʻosi ko ia ko e teuteu ko e konga māsai ko e fai ʻufa. ʻA ia ko e fale ko ē te tau hola ki ai. Mahino ʻoku mateuteu mai ʻi Kato, mateuteu mai ʻi ʻapi. Ko e toe ʻene mateuteu e fale hūfanga, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e evacuation center. Pea ʻoku malu feʻunga ʻa e fale ko ē te tau hola ki ai. Kapau pē te mou vakai ki he holo ko eni, kapau ʻe kau mai e fale hūfanga, mou vakai pē ke lahi ko ē lua. ʻA ia ko e faingamālie lahi ʻaupito ke hū mai saikolone fale. ʻOku kau ai pea mo ʻemau falelotu, Siasi Uēsiliana. Falelotu ko ia ʻoku lahi ʻaupito ʻemau pāseta. Ko e ke tau ʻilo pē ʻoku malu feʻunga e falelotu. Malava pē ke hanga ʻe he laʻi kapa fakasōkata. Hū mai ʻa e havili ki he fale. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fale ko ē te tau hola ki ai ke malu. He kapau ʻe malu ai fuʻu kakai tokolahi ko ē hola ki ai, he ka holo e fale. Ko e faingataʻa lahi ʻe hoko. Manatuʻi pē ʻetau fono pea mo e Taʻahine Kuini. Pea naʻe taha ia naʻe fakaʻamu naʻe ʻohake ke langa ha holo fakafonua. Ko e tui au, ko e kamata eni ke hokohoko mai e saikolone. Pea ko e kau e meʻa fakaʻamu e motuʻa vaivai ko ē. Kapau ʻe lava e foʻi project ko ē ʻe lava. Holo fakafonua ki Pea, Lomaiviti, ʻOua. ʻE lava e holo ko ia ke hokohoko ki he tangata. Ko e maʻu lahi, ko e maʻu lahi. Maʻu lahi. Kau fakamālō ki he siasi ko eni ʻi Māmonga. Kau e falelotu ia, he falelotu fefeka ʻaupito. ʻOku hā pē he ngaahi fakamatala mei he matangi naʻe tō ʻi Fisi. ʻIkai pē ke ʻi ai ha falelotu ia siʻi Māmonga ʻo Fisi. Pea ʻoku tau tui pē ʻe pehē pē ka Tonga ni. Pea naʻe taha ia e fakaʻamu ʻa e kōmiti. ʻOku ou tui pē ʻe ala tokoni ai e Sokolo. Ke tau kole ki he MOI. Neongo pē ʻoku tau sio ki he ʻū fale pehē ni ʻoku ngali mālohi. Ke kole ki he puleʻanga ke nau toe kiʻi ō mai ʻo kiʻi assess ʻa e ʻū fale hūfanga ke fakapapauʻi pē malu. Ke fakapapauʻi e hā e kakai ke nau hola mai. Pea kapau ʻe lava ʻa e kāinga ni ke tau tuʻu fakataha ke tau langa holo fakafonua. Ke tau langa e holo ko ia ke fefeka. Feʻunga ke ne maluʻi kitautolu mei he saikolone. Ke fakanaunau e holo ko ia. ʻI he ngaahi fiemaʻu ke hola ki ai ha kakai tokolahi. ʻA ia ko e taha ia e fakaʻamu ʻa e motuʻa ni. Tau lotu pē ki ai, tau fakaʻamu pē, ʻe faifai ange pea tuʻu ha fuʻu holo fakafonua ke hoko ia ke tau hola. Malu ai ʻa e kāinga. Ko e meʻa naʻa ku tokanga ki ai, ko e meʻa ki. Pea hoko atu pē ʻeku fakamālō, fakamālō Taʻahine. Ke ʻo meʻa mai ʻi ho fatongia ʻi he fonua. Pea ke manatua ai ho kāinga. Ke afe mai ai ʻo vakai ho kāinga ʻi he faingataʻa ko eni kuo ʻosi ʻi ai. Kau mau koloaʻia. ʻO afe mai. Vakai kimautolu mātuʻa. Tuʻunga finemātuʻa ʻo e fonua. ʻO mau fiefia lahi, mamata atu ki he feituʻu na. Ke ke laumālie lelei. ʻOku mau fakamālō atu, ʻoku mau fakamahuʻinga ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Tuku ho taimi. Ka ke meʻa mai, ke tau kaungā kau ʻo fakahoko e fatongia ko eni. Talanoa atu e fatongia ko eni, pea mahino. Ka ko hono toki fakahaaʻi ko eni, ka ko hono maama mai ʻa e meʻa ke mau fai, ʻa e meʻa ke mau teuteu ki ai, ʻi he makani ke hoko mai faingataʻa. ʻIa tō e konga lahi, neongo ʻoku hangē ʻoku kaungā tāmaki ʻa e lava mai e kāinga. Ka ʻoku tau fakatauange pē ke hangē ko e talanoa ʻa Fepale. Tala atu e fatongia ni, nau ʻilo pē nautolu ke tō mai ha saikolone. Ka ʻoku tau manavasiʻi pē naʻa tala atu ko e saikolone moʻoni eni, ka ʻikai pē ke nau ō mai. Mahalo naʻa ha saikolone maʻa nautolu nau. Ka ʻoku mau fakamālō atu. Nau meʻa mai, ʻo fakahoko e fatongia ko eni, ʻo maama mai e meʻa ni ke mau teuteu. Fakamālō lahi atu ki he kau fefine. Ko e kau fefine, ʻi he teuteu kuo mou fai he ʻaho ni, tau mamata pē ki ai, teuteu lahi kuo mou fai, ʻoku mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu ki he tangata faitā, Paula, ʻi hoʻo tokoni mai ke fakamafola e kiʻi fatongia vaivai ko eni. Pea fakamālō ki he taha kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, tau ikuna e fatongia ko eni. Fakaʻosi pē taʻahine, mau fakamolemole atu. Kapau kuo tō nounou e fatongia ni, mau kole fakamolemole atu. Mau talamonū atu ki he feituʻu na, ʻa e fatongia kotoa pē ʻoku hanga atu ai e feituʻu na. Lelei e lea kae ʻau. Mau ʻomai ki he vā. Pea mau fonga mai ʻo fonga maʻa mo māmani. Ko kimautolu fonga. Mau fakatātā mai e efiafi. Ko tau ola. Koeʻuhi ko e polokalama. Mo e palani, pea mo e fokotuʻutuʻu ia. Ke mau lava ʻo teuteu, moʻui mateuteu, ki he ngaahi hahā kotoa pē ʻanautolu. Tamai, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfio, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa. Ko mau ʻi heni mo e Taʻahine Pilinisesi, koeʻuhi ko e manatu ʻofa ʻo homau kāinga. Ke mau fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama ko eni. Ke lava ke sio ki ha founga ke malu ai siʻi fāmili kotoa pē ʻo e kāinga. Mau kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina e Taʻahine Pilinisesi. Ke maʻu ai pē ha moʻui lelei, ha poto mo ha ʻilo te na, ke fakakakato ʻaki hono fatongia. Tāpuekina e kau tangata kotoa pē, kāinga lavaka, fua fatongia kotoa pē ʻi he fonua ni. Naʻa maʻu ai pē ha moʻui lelei, poto mo ha ʻilo te na. Founga ke te lava fokotuʻutuʻu, ke mau te lava fakalakalaka ʻi he ngaahi faingataʻa. Mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki makehe maʻa kimautolu. Mo e kau tangata, kau fefine kotoa pē, kāinga lavaka. Ke mau lava taliangi, ke mau lava ngāue fakataha, mo ʻumaʻā. Koeʻuhi ke mau lava malu homau ngaahi fāmili. Mau kole fakamolemole koeʻuhi ko homau ngaahi tōnounou. Fakamolemole ʻa kimautolu ko homau lotu ia ʻi he loto ʻofa moʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō Sekola. ʻIa. Mālō mai. Hei, ʻasi eni pē. Give a school bag. Yeah, they have to have a little training. Hello? Yeah.